Bia bungo awak juo. Kapalo kabau, kapalo jawi, mananam padi. Mambarasiahan kandang unto. Awak tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Masuklah. Sia tu? Assalamualaikum. Cik Om Pakak. Sia tu? Masuklah. Silakan. Sila. Silakan masuk. Steven, Pak. Oh, Steven. Tafadhal. Silakan. Baa kaba? Ah, kaba sehat, Pak. Oh. Iko kan batua rumahnyo Kak Ipin. Batua. Ya. Iko bana rumah Ipin. Kebetulan nan banamo Ipin tu ambo sandiri pulo. Dan Ipin ko, ko badannyo. Ya. Kan Pak Ipin yang adiaknyo Pak Upin? Oh, tu. Kartu Malaysia, Pak. Oh, itu beda. Ya, tadi ambo tanyo-tanyo samo tetangga tadi. Iya. Agak susah aja sih cari, kan. Maklum, ambo kan pakai oto. Oh. Jadi puta-puta, ya, jalan agak sampik, becek, kadang susah gitu kan. Jadi ambo tanyo, ya, ternyata rumahnyo Pak Ipin situ. Yang papanya Nita tu. Nita. Ya, ya. Nita kebetulan papanya. Oh. Kebetulan ambo siko sebagai Pak RT. Oh, gitu. Ah, iya. Makasuik dan tujuan? Oh. Tentu ado. Iya, jadi ambo kamari, Pak, ingin batanyo samo Apak tentang anak Apak, Pak. Oh. Ya. Cok, bisa diulang nggak, Pak? Ya, ambo batanyo tentang anak Apak. Oh, anak. Oh. Ya. Jadi kan ambo kan PNS, Pak. Oh, PNS. Ya, PNS. Jadi usaho ambo dalam beberapa usaho gitu, mengembangkan kan. Jadi ambo jadi PNS selama beberapa tahun. Iya. Terbilang sukses lah. Ke dinas di mana? Apa? Dinasnya? Di kota. Oh, di kota. Di kota, iya. Oh, iya, di kota. Nah, kebetulan ambo kan masih single. Oh. Bujang, iya, sendiri gitu. Jadi ambo bingung lo, Pak. Ado patang mamak ambo yang mengatakan, Iya. "Temuilah Pak Ipin." Iya, iya, iya. Ya, temui Pak Ipin, beliau itu adalah rekan ambo dulu, kawan katonyo samo. Iya, mamak ambo. Kami memang sejawat. Iya, tapi Bapak tahu ya? Ah, itu katonyo disuruh datang kamari. Mama Alpirtiakis. Iya. Ah, iya. Jadi ambo disuruh kamari, ya, batanyo tentang anak Pak Ipin gitu, iya, ya, si Nita. Kabarnyo alun, itu ya, masih sorang ya, Pak? Ah, kebetulan, iya, iya. Anak ambo ko masih sorang. Oh, gitu. Ya, ya. Dan ambo pun untuk mencari pasangan anak ambo ko ndak sembarang. Ndak sembarang. Banyak yang tibo ka rumah ko, banyak. Banyak. Mulai dari tukang angkek, tukang ojek, apo sagalo macam lah, cukuik. Berarti lah PNS, Pak, ya? PNS. Ah, PNS. PNS. Baru betul PNS, ya. Berarti ambo baru nangkok ko, Pak. Nah. Maksud daripado mamak ambo tu, Iya. disuruah kamari tidak lain tidak bukan untuk menjodohkan ambo samo Nita anak Apak. Pas. Pas bana, Pak. Manyambuang jo carito mamak tu. Yo, gitu. Baru ambo paham, Pak. Ambo PNS. Iya. Sorang. Iya. Masih single. Punyo usaho. Manggaleh baju, ado kadai ambo. Kadai pangkeh, ado pulo. Ah, tu rumah pribadi, iya, ambo punyo. Oto duo. Iya. Ah, tu, kalau kama-kama ambo masih makan di kadai. Iya. Kalau mancuci baju di laundry. Jadi tujuan mamak ambo tu memang manjodohkan samo anak Pak Ipin. Pas. Soal ambo bingung lo, Pak Ipin. Pitih banyak, utang tak ado. Iya. Ya kan? Kadang-kadang ambo cari kawan-kawan, ado ndak yang pengen minjam pitih? Iya. Tapi beko bungonyo gadang, disangkonyo mungkin ambo rentenir. Ambo tidak, ambo orangnyo memang, apa, bakawan tu memang kalau soal pitih, Pak Ipin kan, iya, tidak pernah beretong. Cuma, jodoh yang terbaso. Jadi sangat menyambung sekali dengan cerita mamak. Itu kebetulan ambo punyo anak gadis. Ya, si Nita. Kalau anak ambo ko, insya Allah, ndak ado lagi. Rajin mangaji. Mangaji? Rajin sholat. Rajin sholat. Itu piriang-piriang di balakang tu, sajak amak ndak ado, inyo se mancuci. Oh. Taparak, tanam lado, jaguang, salasai. Nah, jadi, apo ni istilahnyo tu? Ndak ka mancari aia ka ikua kambiang. Nah, jadi lah pas lah. Jadi, cuman tentu kalau awak di Minangkabau tu, tentu ado beberapa persyaratan. Adat istiadat gitu kan, adat Minangkabau. Mamak Steven tahu tu? Oh, gitu. Nah. Adat diisi, limbago dituang. Ah, pas. Ya, ya, ya. Berarti samo jo jawi dimandian, kabau narodo. Ah, iyo. Yo ado urang sisiduik lah namonyo, gitu kan. Adaik awak japuik-manjapuik, anak daro jo marupo lai, bapakaiannyo, batagak galas, sagalo macam, tantu ado lah. Kalau itu ndak masalah. Ambo cuman sampaikan nanti ka mamak ambo. Kalau mamak ambo ACC, itu pitih yang mangaluarkan sadonyo ambo. Pucuak dicinta ulah putih. Itu yang paknyo. Jadi gitulah, Pak. Bunga anggrek, bunga melati. Iya. Ambo ingin mohon diri. Jadi, ambo tanam bisuak kali. Iya, Pak. Ya, Pak. Permisi dulu, Pak, ya. Jadi. Ambo ambiak kunci oto. Wah, iya, iya. Permisi, Pak. Oh. Ko unggie ko lah saumua jo anak. Diwali unggie ko tahun 96 tu. Dia ko pambali, lah saumua jo anak. Pasangan tak ado. Anak ko lah, banyak urang tibo. Banyak lah pilihan. Tapi patang lah PNS urang. Kok ado namo lah jadi. Dunjuak lagi nyo. Ta? Ambiak kopi abak, Ta, nak. Iyo, Bak. Iyo. Ko, Bak. Ndak nan baru se ni tabuan, Pak? Ndak usah. Dolar bara kini? Alun maha kini. Patang lah tibo pulo. Apo tu, Pak? Yo, urang ka malamar anak Apak. Nah, masih pacaran jo si cabiak tu? Masih, Pak. Cubo baok bapikia, baok bapikia. Bakepeng tak ado. Iduiknyo sarupo itu. Kadang-kadang nyo mangkek lagi di pasa tu. Pak, tapi lah cinto ka cabiak tu, Pak. Ndak ka kanyang lagi dek cinto tu. Ndak ka kanyang dek cinto tu. Nan ka Abak adok kini ko PNS. Pitih banyak. Nah, ado karajo tambahan, kadang-kadang nyo mangkek bareh lagi di pasa tambahan karajo. Tapi tak ado cabiak dek tanyo, Pak. Cubo pikiran tu ka depan. PNS. Nah, itu nan datang ka Abak. Nah. Iduik awak lah tajamin. Ndak sarupo iko ko kopi kapatangnyo Apak minum iko. Nah. Pak, tapi tayo cabiak dek tanyo, Pak. Bang cabiak juo dek tanyo, Pak. Iyo, a nan ka dapek dari nyo? A nan ka dapek dari cabiak tu? Nah. A nan ka dapek? Kalau jo PNS ko awak pitih banyak. Nah. Kemudian, syarat-syarat adat istiadat ni ka awak nyo penuhi. Uang sisuduik, uang kamar, uang japuik, ya. Pokoknyo ndak bisa. Harus nikah jo urang PNS tu. Nah, iduik awak lah tajamin. Bak. Bak. Kebetulan yang Apak carito patang, ya, ya, yang Apak agiah tahu patang, yang PNS itu sabanta lai ka datang. Nah, dan kebetulan calon mantu Apak ko di sampiangnyo PNS, nyo bersedia pulo untuk memenuhi, ya, apo aturan adat awak di Minangkabau. Bak, tu baa hubungan Ndak ado hubungan-hubungan dalam tu campaan. Nah. Hubungan nan lamo, hubungan nan lamo tu. Nah, jadi, ikonyo banyak lo. Nah, langsuang nyo buek ko sakali. Nah. Rame, Pak. Nan lamo, hubungan nan lamo. Bak, dah cabiak juo dek tanyo, Bak. Masuak ka dalam. Masuak ka dalam. Dah cabiak, dah cabiak juo. Beko tibo urang tu, beko ya, Apak panggia datang mari ya. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Stephen. Stephen, iya, Pak. Masuak. Silakan. Permisi, Pak. Iya, iya, iya. Jadi, babaok tu persyaratan. Oh, itu. Tenang. Ambo jo tu. Oh. Persyaratan yang pertama. Iya. Uang sisuduik, uang tagak galas. Iya. Itu uang adat. Sisuduik. Iya. Iko uang nenek mamak. Iya. Itulah lengkap seluruh persyaratan. Dan di ciek-ciek amplop tu, Pak Ipin. Iya. Nominalnyo ambo buek dobel. Dobel. Berarti permintaan ambo sekian, ternyata isinya. Jadi, Pen. Iya, Pak. Stephen. Iya, sembarang lah, samo sajo. Jadi, pitih ko, Pen, ndak ambo pandang-pandang. Ambo termasuk salah satu orang yang tegas dengan adat. Oh, gitu. Jadi, ko ndak paralu bana, Pak? Kalau ndak paralu, baliak, Pak. Iko paralu, iko paralu. Oh, paralu. Iya, iko adat. Oh. Adat, ya. Ambo termasuk orang yang sangat tegas dengan adat. Oh, gitu. Nah, jadi kalau ndak dek mamandang adat, nah, ko ndak paralu. Nah, yang penting dek ambo di ma anak ambo ka balaki, gitu kan. Oh, gitu, Pak. Ah, tapi ya, carito punyo carito, Pak. Iya. Yang anak Apak si Nita, mano? Oh, anak ambo, ya. Iya. Sebentar, Pak, ya. Jadi, Pak. Ta? Ta? Ya, Pak. Mari sebentar. Duduk siko. Ambo caliak mukenanyo, Pak. Oh. Unyu-unyu. Iya. Agak jauah pandangan Stephen. Jadi, ko calon minantu, Pak. Lah. PNS, kayo, pitinyo banyak. Nah, masa depan awak terjamin. Ya. Apak ndak usah sabik gitu, Pak. Apak sabik ambo PNS, punyo usaho, tu kemudian ambo datang kamari pakai oto, itu ndak perlu disabik. Sagan ambo, Pak. Malu lah ambo, Pak. Nah, lah dengar langsung kan? Ndak cerito Apak, lah. Ndak cerito Apak. Ah, bantu tu mah, Pen. Iya, Pak. Ya, bantuaknyo segala bentuk persiapan awak tu lah hampir tu. Ya, 124 calon minantu Apak. Stephen orang yang satu-satunya yang memenuhi persyaratan. Apak. Eh, ado nan Apak tanyo ciek, Pen, ah? Iya, Pak. Suku apo, Pen? Oh, harum, Pak. Harum maksudnya? Harum baunyo si bungo lah tanjuang. Hah? Berarti Tanjuang. Tanjuang. Ado masalah, Pak? Ah. Kalau sasuku kayaknyo ndak bisa. Berarti ambo sasuku samo anak Apak? Ya, kebetulan Tanjuang. Oh, gitu. Ambo paham tu maksud Apak, Pak. Berarti tidak bisa ambo samo si Nita tu, Pak. Cuman, jalan ka Japang ndak ciek tu, Pak. Beko bia bisa ambo bawa ko ka kan. Oh. Nah, beko ambo dalam rapek adat. Ya. Ambo carikan jalan keluarnya. Ya, ambo bagi ambo kalau kayak itu kan ambo tahu. Tadi Apak bacarito, Apak kuat adatnyo. Adat Apak tinggi loh. Jadi kalau memang sasuku tu otomatis tidak bisa. Bia ajo ambo kecekan ka mamak ambo nanti, kalau ambo sasuku samo anak Apak. Jadi beko Pen sampaikan ka mamak Pen, mamak Pen tu nanti yang akan berundiang samo Apak. Jadi kalau kini ko kayaknyo percuma ajo. Pen lah duo kali datang kamari, alah bincang-bincang samo Apak. Memang Pen tahu, Pen urangnyo PNS loh, Pak. Usaho Pen ado, pitih banyak, utang tidak ado. Kemudian, Pen datang kamari pakai oto lah duo kali bincang-bincang samo Apak. Tapi ternyata baru kini Pak sampaikan sasuku. Iya, tapi si Pen. Jelas Pen kecewa, Pak. Oke, kalau gitu, Pak, beko Pen datang sajo Pen, Pen sampaikan ka mamak Pen. Dan Pen baliak sajo dulu, Pak. Kito bicarakan lah jalan keluar. Ndak bisa. Kito bicarakan. Ya. Kalau Apak urangnyo kuat samo adat, tidak mungkin ambo samo anak Apak sasuku. Nanti ado jalan keluarnyo, ado. Ndak baa doh, Pak. Apak bicarakan bawa ka kantua kan. Ih, tapi ndak bisa doh, Pak. Kalau memang itu kecek Apak, bia ambo pikir ko, Pak. Bisa ambo urus, Pen. Tapi ndak mungkin, Pak. Ambo sasuku samo anak Apak. Pen, ambo urang adat, Pen. Iyo, ambo tahu. Dek karano adat Apak tu kuat, makonyo ambo tidak mungkin samo anak Apak. Tapi bisa Apak pertimbangkan, Pen. Bisa Apak pertimbangkan. Ambo PNS, Pak. Usaho ambo banyak, rumah sorang, oto ado. Tapi kalau sasuku baa caronyo lo, Pak? Ndak bisa, Pak. Bisa, Bu. Indak bisa doh, Pak. Bia ajo ambo kecek ka mamak ambo. Bisa ambo rapekkan. Ambo kecek ka mamak ambo beko. Kalau ambo sasuku samo anak Apak, sasuku tidak mungkin bisa jadi. Bisa, Pak, bawa. Indak bisa, Pak. Kalau bisa, tu ambo pasti tahu bisa, Pak. Ambo yang mangecek ka mamak ambo. Pen. Indak, Pak. Sakali tidak bisa, tidak bisa. Ambo sasuku samo anak Apak. Permisi, Pak. Assalamualaikum. Pen, eh, Pen. Topi Apak. Kamera roll. Action. Bawa kamari kopi Apak. Ada kopi baru sudah, Pak. Ndak usah. Apak lah biaso makan-makan rasan-rasan, makan-makan lah 3 hari, 4 hari tu biaso.